A lu ai jahpawt, kamsham ai ni yawng hkrung ai Karai Kasang hpe nawku daw jau let, hkrung ai wunli chyeju hpe hkam la lu ai nhtoi shani rai u ga law, ngu nna kabu hpa kamung kaja gang hkau zinghkri mungga panra kaw na yawng hpe shakram dat nngai. Hkrung ai mungga jawm hkam la ga, 2 Timohti daw kaba 3 kaji 14 kaw na 17 lapran na Chyum laika kaw mahta da ai re, kaji 15 hpe shawng hti na nngai. Nang hpe hpaji byeng ya jaw lu ai, chyoi pra ai Chyum laika hpe ma kaji prat kaw nna nang chye nga nit dai hpe mung adum nga let, nang sharin la nna myit tawng da ai lam ni hta agrin nga u. Mungga ga baw hpe chyoi pra ai Chyum laika ngu nna ga baw jaw da nngai. Chyoi pra ai ngu ai ga si gaw Karai Kasang hte ading tawk seng ai, Karai Kasang hte seng ai kaw sha mai lang ai ga si re. Karai Kasang hte seng ai rai mahkra gaw chyoi pra ai. Chyoi pra ai Chyum laika mung Karai Kasang na laika, kaga mungkan ga na laika hte n bung ai, htum n chye, ma n chye ai. Ya ndai 2 Timohti daw kaba 3 kaji 14 kaw na 17 lapran na Chyum laika hpe hkaja yu ai shaloi, kasa Pawlu hku na Timohti hpe myit makam jasu sharawt ya ai chyum daw langai mi re ngu na sharin la lu ai. Timohti gaw kanu yan kawoi dwi a makam e ka-up la hkrum ai wa re ai majaw, kaji kaw na Chyum laika mungga tara ni hpe atsawm sha hti hkaja sharin hkam la sai wa re. Dai tinang sharin hkam la da sai makam hta myit mu myit hkut grin nga jang, chyoi pra ai Karai Kasang a masha tai wa nna, kaji 16 kaw hkum tsup ai, mai kaja ai, magam bungli shagu a matu arai chyip magup lang lu na re nga, ndai gaw mungga akri re ai. Chyoi pra ai Chyum laika hti hkaja nga ai wa gaw, ga shadawn nta galaw na matu arai mahkra hpe mari shachyip shajin da ai wa hte bung ai. Hpa ra yang hpa kalang ta shaw lang shaw lang rai lu ai, gumhpraw ra yang gumhpraw shaw lang lu ai, hkrup ja hkrup ja kadawn ai lam n nga hkra, jahkring mi na laman hta grai tsawm ai nta hpe gaw gap shangut kau lu na re. Ya anhte gaw arai chyip magup n byin ai, ra jang she bai sa sharin la, sa tam mari hkawm nga na nga jang gaw grai hpang hkrat mat na re. Kaji 17 kaw gaw, chyoi pra ai Chyum laika a manu hpe bai tsun da ai. Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, nye shading lu ai hte dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Karai Kasang e shung ya ai laika, chyoi pra ai Chyum laika gaw, Karai Kasang a Wenyi kawut bang da ai, Karai Kasang a kraw lawang hpe hpaw hpyen da ai sut sumpu hpaji laing re majaw, langai, sharin shaga ya ai. Lawt hkra, lai hkra, n sharin ra mat hkra, sharin ya taw nga ai. Lahkawng gaw daru sharin chye ai. Masha gaw tinang ra nna ahkre sharim pawt hta ai hpe galoi mung n lu hkam ai. Daru ai ngu ai gaw, dai pawt wa ai, bu wa ai mahkra hpe shazim kau lu ai, ka-up kau lu ai atsam rawng ai re majaw, nan nan hkam la ra ai. Tinang a mara hpe langai hpang langai dum wa nna yawng hpe yin la nna galai shai wa shangun ai. Anhte yawng gaw shut chye ai ne hkrai re, daru sharin ai hpe hkam la ra na ga ai. Masum gaw mye shading ai. Lani lani na anhte sak hkrung lam hta mye shading ai lam n nga yang, gara de du mat na, gade lang galau taw na n dang chye ai. Mali gaw dinghpring wa shangun ai. Maga mi de sha n hkyeng taw ai lam sha anga nga yang gaw, galoi n hpring lu ai. Hpring na matu gaw ding ra ai. Chyoi pra ai Chyum laika gaw anhte a prat agang chyalang, n hkyeng n hkang, n hpring nna kaprawk agat atsat rai nga ai lam mahkra hpe magawn kahkyin, shading shajaw, htuk tsawm hkra jahpring ya ai. Anhte gaw dai chyoi pra ai Chyum laika hti nga na sha ahkyak madung rai nga ai. Chyoi pra ai Chyum laika hti nga ai wa gaw, sut sumpu hpe mu tam da ai wa, hpaji laing kaw rawng nga ai zawn, sumsing sa na zaw hpe lu da ai wa zawn rai nga ai. Chyoi pra ai Chyum laika hti hkaja nna, Karai Kasang a chyoi pra ai masha tai wa nna, arai chyip magup lang lu ai ni hkrai rai wa ga law, ngu nna kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai, bai hkrum ga. Ndai mungkan ga hta anhte a sak hkrung lam wa, ahkyak dinghtum rai a mungga, san seng ai sak hkrung lam hte hkawm sa na, Anhte gaw kaja na, n kaja hten za shangun ai, myit asak ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw lung nna, dai bai gaw gap la ga, Madu a mungga hpe hkanang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na. Madu a mungga gaw kata du shang wa yang, na a myit hta loi mung zing da u. Anhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga majaw, anhte hpyen de, anhte shadu la ga, anhte gaw kata na, n kaja hten za shangun ai, myit asak ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw lung nna, dai bai gaw gap la ga, Madu a mungga hpe hkanang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na, Madu a mungga hpe hkanang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na,